Mane ang bo kaisa borok nang nong thani kunu thai ang no yak kulmui ma sajao, amo no ang kaisa borom kisa siri di. Borom sanai tongkha dosto, borom. Tini ang bai nwng maja chakha, kuya nwng tini maja chakha, aswk kha kwchang ani. Bahai khe se hinani, dara hinwi tomang tomang bai hina ro. Ang jar kubuni bai hinani no, jodi no nwng omo hai bisagrokni video rokno khlainani mwthagwi kaham khlai video khlaikha hinkhe. Swi kobor rok, chwngno war khe, borok rokno war khe, borok rok o swi kobor no teisa wa war ba. Warwi tongmaya phiya wathma baile swprak mano. Hinkhe ano ro je comment hamya hamya khai tongnai rok, norok joto swi kobor mamang si. Norok ano comment hamya hamya khai khe ang video khaiya tongno kok diba? Norok joto swi si, norok baksa baksa ang swi wng tongya. Khna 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 norok chwngno swi hinwi tongkha bo. Chwng tongo se bini video o kaisa kainwi phano like comments phaio. Amo se bo chwngno chajakya. Ano omo swkang sagra di, nwng saboni bagwi video swlam, nainai rokni bagwi. Buino phunukna bagwi se video swlam bo hwnkhe ulta pulta comments ba manai no. Amoni twiwi tamni aswk norok le urma pate lai khe ba. Bono nugo bono bo omo hai comments khai phu, bono bo omo hai comments khai phu. Tei mungsa kwrwi ta video khlainani bagwi idea rok. Bini logic ni twiwi hinkhe swi rok.